Khrihfabu hi kum 33 dengmang kan si. BBC Khrihfabu hi thla ka cam zongah a chim zong ka chim tawnmi cu minung lei kap ah khin cun ah annih bak hi ti taksa lei i bochan awk, taksa lei pedan i hun i tah awk khi cu kan um lo tiah ka ti zungzal. Asinain Bawipa nih lam a kan hruai i santlai lo tete kha a rak kan khawmh i Khrihfabu a kan chiah i Bawipa nih kum 33 dengmah kan hruaimi cungah hin kai lawm taktak, ka khuaruah hi har. Atu zong he nan khuaruahharmi a tampi cio ko lai nan ruah ahcun mu. Cun thlarau lei kong cu a boimi belte cu vawlei ah hin mit pahnih kan ngei, cun duhmi pahnih kan ngei, thil hi pahnih zungzal um ko. Taksa mit in khua na cuanh paoh ah khan cun zeizong kha thlarau lei kong cu na fiang lai lo. Asinain thlarau mit le zumhnak mit i khua a cuanmi caah khan cun Bawipa a ṭhatnak hi a tam tuk, a chim hmanh kan chim kho lo, a lawmh hmanh hi kan lawm lo cu. Khattelei cun kai lawm, BBC Khrihfabu rak um hlah law kha nihin cu ka lung ummi ka chim lai mu. BBC Khrihfabu hin rak um hlah law an kan theih zongah khan a poi lo. I cuanak ca ka hmang ka chimmi si lo mu. BBC Khrihfabu ah rak um hlah law, rak um cio hlah si law, nutung patung atu hi ka ṭhumi hi nan sining kha vun ruat hmanh u. BBC kan rak um hlan, kan thok hlan nan sining te kha nan i hngalh dih kha. Pathian zong nih an hngalh hna i keimah nakin BBC ah rak um hlah law Pathian dawtnak a thei lo dingmi, atu dirhmun i a um lo ding, a si lo dingmi tampi kan um. Fiang tein ka chim ngam. Kum 33 dengmang ka um ve caah le cun kei hi Pathian dawtnak in Laitlang ah Pathian dawtnak thei cia bak in ka ra. Malay zong ah Pathian dawtnak ka theihnak kha a hmun. Pathian nih, Thiang Thlarau nih a ka bawmh i US ka phak hnu zong ah khua ka zoh, ka phak ka te khua ka zoh i ka cuatmi khoika hmanh khi fuak ka hngal lo. Fiang tein mu, a tu tu ben si dih. Zeitindah kan ṭhut kan dir lai ti kha thlarau lei mit in khua ka cuan i Pathian nih thlarau lei mit in khua kan cuanhmi a caan a phak tikah umnak a kan serpiakmi si. Kan Pathian thangṭha ko seh. Cu te zong cu philh hlah u. Pathian nih a kan dawtnak kong te kha kum 33 dengmang kan um i ka nolh ṭhan lai. Nutung hna, patung hna, BBC Khrihfabu rak um hlah law Pathian dawtnak a thei lo ding hi kan tam ngai cu. Kan van a ṭha tuk te ko. Taksa lei kong ah cun ka chim lo mu, thlarau lei kong ah ka chimmi si. Cun thlarau kong hi Pathian bia nih a chimmi paohpaoh, thluachuah le zungzal nun khi a kan kamhmi paohpaoh hi vawlei lei ca sinakin thlarau lei kong ca lawng te kha si. Cucaah cun cute zong cu vun chim ka duh i atu hnu zong ah cun chim ka duh rihmi cu BBC Khrihfabu nan um ko bu i hi tluk i Pathian khamhnak kong thawngṭha bak khaih bak in a kan khaih i Pathian biatak a kan chimtu pastor te tukhal Bawipa nih a kan pek ko bu i hawi nakin Pathian bia zongah tlawmpal te tal nan ṭhan deuh lo i thlarau lei kam ah nan ṭhan lo, ka dang ah um chinchin law fiang tein ka chim i mu. A zoh zong khi ai dawh lo ngai natein kan theih pah ve caah Khrihfabu kong cu mino hna zong nan theih lai, sa te zong nan kalnak nan theih la nan chim lo sa. Kei cu Pathian bia kong, thlarau lei kong cu Paul zong nih mihrut a timi hna khi zeicah si lo cu thlarau lei a siaherhmi hna a um ruangah si cah khan ka chimmi kha phun dang ah a fak tuk zong ka ruat piak hlah. Kanmah hi ka kan um ko bu i na kum ning te, nangmah ning te na si zung Laitlang in na rat hi ka na um ning te atu tiang i dannak na ngeih lo ahcun biatak tein nai ruah hau. Kan van a ṭha tuk i kan pastor te thawk in, kan sa te thawk in kan mino tampi zong Pathian bia a duhmi, atu kan mino hna sianginn a kai i a hung chuakmi le kan pastor te nih an chimmi bia hi khoika minung, mirang zong minak zong zei bia hmanh kha khi zei kan ti lai, nan hnabei va sei ti hlah u. Pathian biatak fiang tein khamhnak, sualnak in khamhnak kong in zungzal nunnak tiang kan conak ding i a fiang bakmi bia cu hi leng hi khoika hmanh ah kawl i tim ti hlah u. Nan co duh le co duh lo lawnglawng kha si. Nan kawl len zongah hi nak khan cun nan hmu hlei ti lai lo. Khate kha lunglawmhnak a caan a sau cang ca mu. Khate kha ka lung a ummi ka hun chim ta i cute zong nih cun nan thinlung ah khan rian ṭuan ko seh. Hin hi hika an tarmi hi tu thla he kan pastor te nih an suai i Pathian chawkengtu, Pathian chawkengtu kan si an ti nain hi kong ka chim lai lo. Anmah nih kan chim te ko hna seh. Nihin ah Pathian bia ka hun rel colh lai i caan hi a sau deuh cah hin zaangfahnak tein sau deuh kan chim sual si le vun ka theithiam te ko u ti kha Kan nawl ta hna i Pathian bia ka van rel lai. Pathian bia rel ding ka thimmi kuatkhat Johan dal thum relnak pakua kuatkhat Johan dal thum relnak pakua Pathian fa a simi paoh nih cun sualnak kha an tuah peng lo zeicahtiah Pathian thlaici kha an chungah a um cun Pathian cu an pa a si caah an sual kho peng lo kan holh rih lai Pathian fa a simi paoh nih cun sualnak kha an tuah peng lo zeicahtiah Pathian thlaici kha an chungah a um cun Pathian kha an pa a si caah an sual kho peng lo. Cun pakhat rel ding kai van thimmi pakhat um i Isaiah kha ka rel lai biakam hlun kha biakam thar zong um nain Isaiah Isaiah a ngan 29 a hme 13 kha ka vun rel ta lai. Bawipa nih hi mi hna nih hin kan in biak tiah an ka ti. Sihmanhsehlaw an bia cu sullam a ngei lomi lawngte an si i an lung cu kaa dangpi ah a um. Biaknak an timi cu minung serchommi phung le biaknak an timi cu minung serchommi phung le pupa nih an zulh tawnmi lam lawng kha an si i an ka in a chim a thiam sawhsawh in an thiammi kha a si. Fiang taktak ko lai ti ka ruah. Bawipa nih hi mi hna nih hin Bawipa, Bawipa tiah kan in biak an ka ti ko na te ne an ka lawng a si i hi ka an lungthin cu khi lam hlapi um ee ti. Cun annih nih a thiam in an thiam sawsawhmi ma cu an ka biaknak cu zei dah si ti si cun Bible ning si loin an pupa hna nih an rak serchommi phung kha an zulh i cucu fek tein an tlaih i cu biaknak cun pupa nih an biakmi phung ning te khan an ka biak ee a ti. Cucaah cun nihin ah Pathian bia a tlang bantukin chim ka duhmi cu Khrihfa na si taktak maw ti si lo si le Pathian fa na si taktak maw ti kha nihin ah a tlang bantukin chiah ka duhmi si. Ziah Khrihfa kan si ko ṭung a tak le deu cu nan ti lai a tak a um a deu um dih. Atu zong hin biak nan phan cio cio ko Khrihfa ka si nan ti lai nain nungak pahra hna kha nan theih ko kha nungak pahra kha an ra mei inn an i put cio dih mei inn an i van cio dih i nupi ṭhi puai luhnak ding ah an i ot cio ni tim cio dih ko asinatein nupi ṭhi tlangval a rat tikah a daithlangmi mei inn an ngei an i tim nungak pahra kha an ṭhu veve ko natein mei inn zinan a ngei lomi panga cun lut lo cu. Cucaah cun atu atu ah hin nihin ah biakinn khat ten kan ra ko ee kan i nuam ngai BBC cu cu kha ba ngia kan ti tawn ko natein nihin ah hin na nun kha Pathian fa na si taktak maw Khrihfa cu tah na si taktak maw ti kha nihin ah hal kan duh hna Pathian bia in mu Pathian bia nih Khrihfa taktak a timi cu atu ka chimmi kha si cu Pathian fa a simi paoh nih cun sualnak kha an tuah peng lo. Zeicahtiah Pathian thlaici kha an chung a um ti hi Pathian thlaici cu hi si hi. Hi Pathian bia hi an chung i um caah sualnak an tuah hnik tik zongah Pathian bia an chung um i tuah hlah a ṭha lo ti thlauhtu nau khan ngei cu. Cu ci cu tah na ngei maw? Na ngeih lo ahcun nangmah te ruat. Biaknak phung kha a lenglei in fek tein an tlaih. A chung i ṭhawnnak taktak kha cu an duh lai lo. Cu hna cu hrial hna. Fiang bak ko mei? Hrial hna ti bak ko kom hna hlah. Nan kannih hi tah kan si ve maw? BBC zong biatak tein kan i ruah hau hi. Biaknak phung kha a lenglei in nan i nai ku ahcun na nganh te lai caan phak tikah. Jakob nupi pahnih kha ka van chim ta lai. Rachel le Leah kha Jakob nih Laban sinah a rent hna nan theih dih mi si caah a rent hna i an phung a rak hngal lo caah a caan phak tik a tawinak chim lai mu a caan phak tikah Rachel ka co rua lai tiah ruah zei ruangah Laban a um bal lonak Jakob nih an pu Laban te ram an phung kha hngal lo caah khan Laban sinah a rentmi cu Rachel ṭhit ding a rent Asinain an phung a hngalh lo ruang ani caan a phak tikah a pu Laban nih Rachel tu pek lo Leah a pek cu. A pek i zan khuadei te a ihpi a kuh e ti Leah kha a duh lomi Leah tu kha ai kuh. Khua a dei longlong ah hngalh cu. Unau nihin ah hin khua a dei na mit kha na thinlung thlarau lei na mit khua dei lo ahcun kuh lo ding pi kha ko fek ṭhup nai kuh ko lai cu. Zei ruangah zan mui lak an um ca si cu. Muihnak chung ummi paoh cu ceunak ah chuah an duh lo cu. Ceunak chung ummi paoh cu ceunak chung an tuahmi kha Pathian nih mi nih hmu hna seh tiah ceunak chungah an chuahpi e ti kan Pathian min thangṭha ko seh. Nihin ah tah nang zei na si ve? Nutung hna, patung hna, mino hna kan dihlak tein nihin ah hin biaknak phung lawng ai tlaihmi kan si sual maw? Phung cu biakam hlun a si. Phung cun vancung pennak chungah phung ning in luh khawh si lo. Pathian fa a zummi paohpaoh kuat atu nai kun relmi kuat kha Johan dal nga zong ka van rel ta lai. Kuat kha Johan dal nga relnak 11 ma si kha. Pathian Fapa a zummi paoh nih zungzal nunnak kan ngei ti kha nan i hngalh khawh nakhnga hi ca hi kan kuat hna ti cu. Ho zungzal nunnak ngeimi cu ho Pathian Fapa a zummi lawng kan si. Pathian Fapa a zummi paoh nih zungzal nunnak kan ngei ti kha nan i hngalh khawh nakhnga hi ca hi kan kuat hna ee a ti. Cucaah cun tah nang hi tah Pathian fa cu na si taktak maw? Pathian fa a si taktakmi cu rocotu kan si cu. Rocotu kan si zei ning in Pathian bia ning tein rocotu kan si. Cu rocotu fa cu a ngakchiat lio ahcun rocotu ding kha pek ding tampi ko natein a upat hlan cu ro kha keng kho lai lo ti caah a ngakchiat lio caan cu mi sawsawh bantukin a chiah ve ko ee ti ka la ti chungah mu. Cucaah cun rocotu ding hi hi ro kan timi zong hi thlarau lei Pathian bia nih ro a timi paoh hi vawlei i sui le ngun inn le lo le motor thilri si lo. Thlarau lei zo cu zungzal nunnak atu kan rel kha Pathian fa a zummi paoh nih zungzal nunnak kan ngei ti si cu a kan kamhmi Pathian fale a kan kamhmi kan ro sunglawi bik cu zungzal nunnak a si. Zeihmanh nih cawk khawh lomi zungzal nunnak ro kha a ngeimi kan si cu. Nang tah na ngei maw? Zungzal nunnak ro a ngeimi cu hi vawlei cu kan khualtlawnnak a si ti kha fiang tein an hngalh. Khualtlawnnak ram vawlei hi kan kaltak te lai i vawlei a um hmanh selaw vancung rammi kan si ti hla an sakmi te hna zong khi kan fian tikah kan i nuam cu. Pathian thangṭhat zong hi kuthler ka duh nain ka hler ngam lo hei ti bantuk. Amen hallelujah ti au ka duh ka au ngam lo ti bantuk zeidah ka lung a fiang kho ti lo. Cucaah cun nihin ah zeidah nan lawh cio i check bak mu. Na kuat hnih Korin dal 13 chungah timi cu zumhnak nung in nan nung maw ti kha nanmah le nanmah te i check u law a ti. Zumhnak nung cun nan nung maw, a nung lomi a thimi zumhnak cu cawl lo cu. Cucaah cun nihin ah hin kan Khrihfabu hi kei cu zeidang pi pa le ni zong a si nan pa le kong kha ka chim lonak kha ka he ka si mi um. Pa le kong cu kan senior zong nih zahan ah pa le pum ah kan chim. Cun pa le kong cu kan nu le pa le fa le kei cu ka hang chim lengmang ko e. Pa le cu Pathian dawtnak nan thei lo zeitluk an in chimh hna zong nan fale nan zohkhenh kho hna lo. A number one cu zeitluk in vawlei fimnak kha in chim len hna seh kan pale hna. Pathian dawtnak Jesuh he nan i ton i Pathian fa na si tak lo cun na chungkhar zong kha thlarau lei kong cun na hruai kho lo hrimhrim. Zei ruangah na ngeih lomi zei na chimh hna lai? Khamnak a co lomi nih khamnak kong chim awk ngei lo. Pathian dawtnak a thei lomi Pathian dawtnak kong chim awk nan ngei lo kan ngei lo cu. Cucaah cun na ngeihmi te kha mi pe ko hna. Na ngeih lomi kha kan pa le ai ka pa na ṭha tuk kan fale zong hi lu vei phun kan tuah hlah fiang ten mu. Hringtu pa le ni hei te ka pa kan dawt tuk a ti. A thaizing kip tu ta na kan dawtnak ta na kan langhter maw? A thla ta a rau maw? Nu le ni hei te ka nu aw kan dawt tuk a a e na ka cawk piak a changreu na ka cawk piak kan i timi a ṭha lo a ṭha ko. Zarhpini lawng a si hlah seh. Fiang ten mu. Zarhpini lawng kan ti hlah u. Inn ah khan zungzal tein hringtu thisen in an hringtu hna kan si caah kan daw. Pathian fa a si taktakmi nih kan co dingmi ro cu Bible ca ka van rel ṭhan rih lai. Johan Johan a ngan pakhatnak a hme 12. Sihmanhsehlaw amah a cohlang i a min a zummi paohpaoh cu Pathian fa sinak nawl kha a pek hna ee ti. Fiang ko ma? Sihmanhsehlaw amah a zum i amah a cohlangmi paohpaoh cu Pathian fa sinak nawl kha a pek hna ti. Aho cohlan? Pathian nih a fapa a kan pekmi kha cohlan si cu. Cun atu ah vun chim ka duhmi cu Pathian lawng maw zum lai ci? Zumh ding Pathian nih a kan pek hi. Jesuh na zumh lo i Pathian na zumh i Pathian na ṭih tuk ahcun Jesuh na zumh lo cun van na kai lai lo. Ka mi cu bia te cu ṭha tein vun ruat mu. Zei ruangah Pathian nih tuah hna seh ti a duhmi cu a thlahmi a fapa zumh hi a si ee ti. A fapa na zumh lo ahcun Pathian a um ti kha na zumh in na ṭih ahcun khuachia zong nih Pathian a um ti cu an zumh i an ṭih i a therh in a therh hna ti. Van an kai lai mei khuachia cu kai hlah. Nangmah zong Pathian a um ti lawng na hngal an van na kai lai lo. A thlahmi a fapa zumh hi pa nih tuah hna seh ti a kan duhmi cu a si ee ti. Cun a chim ṭhanmi theih zungzalmi lam le biatak le nunnak cu Jesuh nih keimah he ka si ee ti. Keimah sin dah ti lo cun ahohmanh pa sin an phan lai lo ee ti ko hi. Pathian bia hi fian kan cu ngai cang cu. Biatak hi tluk kan i chimh ko bu i biatak zong ah ṭhan ti lo. Amah le mah zungzal a um. Nau hnuk lawng din zungzal. Biatak chim deuh paoh cu bantuk cu tiah nan kan ti lengmang ko hi. Kannih nih siaherh tuk in kan chim ve fawn. Phun dang ah khin kan ruat hlah. Pathian thlarau lei kong Pathian bia kong ahcun kan fianmi hi ralṭha tein chim hi Bawipa nih a ka pek ve mi si kei cu mu. Cun minung mithmai hei zoh ah ti lullal khi a thiam bakmi ka si ve lo. Cucaah cun nihin ah hin a biapi tuk kan fian dingmi pakhat chim ka duh rihmi cu khamhtu a um i khamhnak a um i khamhmi kan um cu. Tlantu a um i tlanhnak a um i tlanhmi kan um. Fiang ko ma? Fiang tuk lai. Cucaah cun tlantu nih tlanhnak ah a hmanmi cu Fapa Jesuh Khrih a si. Tlanhmi cu nangmah le keimah kan si. Tlantu cu Pa Pathian a si. Tlanmi tlantu nih tlanhnak ah a hmanmi kha na cohlan lo ahcun tlantu pa lung na tong kho lo. Ka kei cu theology kong la zeihmanh ka hngal lo mu Pathian bia ka relmi te Bible ka rel thla ka cam i ka fianmi te ka chim ko hi. Cucaah cun nihin ah hin kanmah le kanmah kan i hleng sual lai ti ka phan tuk caah fak nawn ten ka chim ko hi a fak lo Bible ning te si. Bible ka rel lengmang ko hi. Ka vun rel ṭhan rih lai. Rom dal ruk relnak 16 ka vun rel rih lai. Thlarau amah hrimhrim nih khan kan thlarau he hmunkhat te ah Pathian ta kan si kha tehte an khaan a ti. Pathian fa a si taktakmi paoh cu Pathian nih a fapa a zummi paoh cu Thiang Thlarau kha pek kan si i cu kan thlarau le Pathian thlarau kha hmunkhat ah an i pe i Pathian fa kan si kha tehte an khaan ee ti kan Pathian min thangṭha ko seh. Rel rih lai. Rom dal riat 17 cun fa kan si ahcun rocotu zong kan si e ti kan Pathian min thangṭha ko seh. Rocotu a fa taktak a simi cu zungzal pa Pathian nih a fale ca chiahmi zungzal pennak rocotu kan si. Galati dal li relnak paruk. Cun nannih cu fa nan si caah Pa nih a Fapa Thlarau kha nan thinlung chungah a run thlah i Abba ka Pa tiah a au. Cucaah nannih cu sal nan si ti lo, sihmanhsehlaw fa nan si cang. Cun fa nan si ahcun Khrih thawngin Pathian rocotu nan si. Khrih thawngin a ti mu. A cungah Khrih thawng te a run pe lo natein Khrih thawng in rocotu nan si ee ti. Nang hita rocotu ding ahcun atu hin nai ruat maw? Na lung na tling maw? Zeidah na lawh? Na zumhnak kha nangmah tein na check. Atu kan khua caan hi a hmaan bak ti lo i hi dai thlang men sawsawh i an timi paoh te a ṭha dih ko va ti kha ngah lo. Thawngṭha paohpaoh cu a ṭha dih ko ee. Asinain thawngṭha paohpaoh hi biatak a si dih lo ti kha nihin ah theihter kan duh hna. Thawngṭha cu a min hmanh ahcun pei thawngṭha chimtu cu an si hna cu. Thawngṭha chimmi kan tam tuk Laimi zong khuazakip ah YouTube in nan hmeh lai nan duhmi paoh thawngṭha zoh awk um lai. Nan thawngṭha cu an ṭha dih ko nain biatak a chimmi cu tlawmte lawnglawng an si. Cucaah cun zeitluk hmanh in thawngṭha cu chim hna sehlaw biatak nan theih lo cun nan luat kho lo. Johan dal riat relnak le 32 ah biatak kha nan theih lai i biatak nih cun an luatter hna lai ee ti. Kan luatnak taktak cu biatak kha theih i cu biatak nih cun luatter si. Kuat khat Timote dal nih relnak pali ah timi cu mi vialte nih khamhnak hmu hna seh law biatak hi thei hna seh ti ka duh ee ti. Mi vialte ca Jesuh Khrih cu Pathian nih cross ah a thah cang nain khamhnak hmu hna seh a kan ti. Khamhnak cu hmu hna seh ti a kan duhtu Pathian nih a kan tuahpiak dih. Khamhnak na hmu na ten biatak na theih lo cun na ṭhang kho lai lo. Atu tampi kan tannak cu khamhnak lawng kan co i Pathian biatak kan theih ti lo caah pei kan luat lo e kan i ti lengmang mi hi si cu. Cucaah cun khamhnak a comi hi biatak na theih chih lo ahcun nangmah ning tein na zungzal ko lai. A chim thiam deuh tu pa rat poah aw amah chimmi si rua. Thiam lo deuh mi pakhat rat ah aw hitin a si. Zei ruangah biatak pei na theih lo cu? Biatak na theih lo na luat lai lo ti ko hi hi. Pathian bia biatak he fak Pathian bia ning te chim a fak tuk ee ti an ti lengmang mi si cu. A cohlang lo mi ca cun zei ruangah Paul hoi hna cu biatak a chim ruangah dakaw he an ka rial ti cu. Asinain keimah lawng ka si zongah poi lo ee. Pathian nih chim tiah a ka fial caah kei cu zeidang kong nakin kai porhlawt zongah Jesuh Khrih vailam cung a thihnak kong tu kai porhlaw ko lai ee. Zeihmanh Paul bia ka duh tukmi cu Jesuh Khrih vailam cung i a thihnak kong dah ti lo cu a zeihmanh ruah le khahmi ka ngei lo ee ti cu. A bia hi zoh hmanh u. Ruah le khahmi Jesuh Khrih nih a thi i a nunnak pek in a kan tlanh i kanmah kan thiamnak, kan ṭhatnak kan cawk khawhmi si loin zungzal nunnak rocotu i a kan sitermi Cross Jesuh Khrih a thihnak kong dah ti lo cu a zeihmanh hi Mualma kong kal kong zong ka ruat lo, company rianṭuan kong zong ka ruat lo ti khi si cu. Sushi kong zong ka ruat lo, business ṭha ṭha kong zong ka ruahmi um lo ee ti khi si cu. Bible ah cun a um lo maw? Ya Bible um ṭung lo tiah nan ka ti lai, a um lo, business kong ka chimmi kha cu. Asinain Paul nih a chimmi cu vailam cung i Khrih a thihnak kong dah ti lo cu kei cu chim zong kai tim lo i a tim cu a ruah hmanh ka ruat bal lo ee ti. Nang cu Pathian dawtnak ka thei, amen, hallelujah kan ti, ṭhan pei kan duh ti lo cu. Fak deuh Pathian bia ning te vun chim ah cu bantuk biachim cu tian nan kan hrial hi. Fiang ten nan ka nan chim lo na ten biatak ral ṭha tuk a chimmi cu a thli ten na kan pheu ko cu. Fiang ten ka chim ngam. Kan si cio ho paoh te. Zei ruangah biatak cu Satan nih khan a huat tuk i a lam kip in a doh cu. Cucaah cun nihin zong ah hin rel awk a tampi natin ah fa tak a simi kong kha atu ka chimmi si i fa taktak kong kha atu ka vun chimmi vialte kha a fiang pah cang ko lai. Cun a deu a simi pawl kha zei pawl dah kan si ve timi ka vun rel ta lai. Ka relmi Isaiah chung ka relmi kha kuat hnih Timote dal thum relnak panga a vun bet ṭhanmi ka rel rih lai. Kan biaknak phung hi a deu pawl mu, a deu pawl cu zei bantuk dah an si timi kha kan biaknak phung hi a lenglei in an i tlaih lai, sihmanhsehlaw a chung i a ummi ṭhawnnak taktak kha cu an duh lai lo. Cu hna cu hrial i zuam hna a ti. Cu hna a timi kha ka vun rel hmanh la mu, zei pawl khi dah cu hna a timi cu si timi kha. Cu hna a timi pawl kha kha khoika dah um ti cun kuat khat Timote dal hnih relnak dal thum relnak pakhat khan ai thok lai i atu nain nan hrial hna lai. Biaknak phung kha biaknak cun ṭanh a phung kha an i tlaih na tein cu bantuk minung hna cu khi lenglei lawng khan si caah biaknak chung i ṭhawnnak taktak Pathian bia a chuahpimi ṭhawnnak Thiang Thlarau thawng a chuakmi ṭhawnnak taktak kha cu an duh lai lo, a deu a simi nih cun a ti. Cu a deu a timi hna pawl kong cu ka vun rel la rak ngai mu. Ni hmanung bik kha a phak tikah harnak caan a si lai ti kha philh hlah. Mi cu anmah zawn lawng an i ruat lai pakhatnak, an hak a kau lai, an i por an aa porhlawmi an si lai, an lung a puam lai, an nu le an pa kha an zomhtaih hna lai i an nawl an ngai hna lai lo. Lawmh a hngal lomi le biatak zei. zeihmanh i a rel lomi an si lai. Zaangfahnak an ngei lai lo, mi zawnruahnak an ngei lai lo, mi thangchiat duhmi an si lai, ruru hranghrang in khua a sami an si lai i ṭih a nungmi an si lai. Ṭhatnak kha an huat lai, hawi rawi a hmangmi an si lai, duh paoh khuasa an si la, duh paoh khuasa an si lai i porhlawtnak in an khat lai. Pathian nakin nuamhnak kha an duh deuh lai. Kha fiang ko ma zei pawl dan si biaknak phung a leng ai tlaihmi nih cun thil ṭha tuahnak zoh dawh kha an duh lai, an hak a kau lai ti hi, an i porhlaw lai e ti hi, Pathian nakin nuamhnak kha an duh deuh ngai ngai lai e ti hi. Atu ka rel mi cun ngai ngai cum lo. Hoi Cung Tum nih a lehmi, Reverend Hoi Cung Tum nih a lehmi Hakha Bible thiang ahcun khi Pathian nakin nuamhnak kha an duh deuh ngai ngai lai ti kha ṭha tein vun i ruat ko. Zeidah na duh taktak mi si? Biakinn na rat i zapi te Pathian thangṭhat cu fawi tuk te. Biakinn a bupi i ton i Pathian thangṭhat i amen hallelujah cu fawi te ta. Nangmah lawng na umnak ah tah na lungthin taktak ta zeidah na duh? Na fale ca han ta voi zeizat dah na khuk nai bil ve bal? Patung hna, nutung hna kha nanmah tin rak ruat u. Na fale ṭha hna seh ti cu kan duh dih ko ca. Aho paoh nih kan fale hi ṭha hna seh ti kan duh dih. Na fa ca ta voi zeizat thla na cam ve? Nangmah tah na piangthar maw? Nangmah na pianthar lo, na fale ṭha sa zakian even zakian nih rak chimmi ka chim tawn kha nu bu zongah nawl ka duh ngaimi cu, nangmah nih zu duh tawk nai din, khaini duh tawk nai hmuam, kuak nai zuk, na fa ṭha tein um na din, na ningzak lo ma? Na fa kha khaini a dur kha la lo a ka tuh le ti cu a pin ngai na ten a hmaan cu. Mah vial duh paoh i tuah i tuah, fale ṭha tein um u ti cu a ṭaya lo tak mi si cu. A hmaan lo taktak mi nu le pa i ralring hna si. Nang ta na nun i check. Kanmah zong kan nun i check cio hna si. Na fa ca thla na cammi voi na cam tan, voi tampi kan cam lo zongah kha patung no hna, nutung hna, patung hna, ka fanu ka fapa khamnak an co nak hnga tiah na inn te ah mi lak i thlacam cah si lo khan, atu ka chim khan a tuah balmi nan lung a pem i a tuah lomi nan lung pem ko cu. Kan hngal hna lo nain nan nan theih ko nan mah nih mu. Ka fa ṭha seh ti duh tuk, ca thiam seh ti duh tuk, Pathian dawtnak thei seh ti duh i voi khat te tel ta na fa ca han thla na cam ve reng reng ma vun i ruat u, kan hal hna. Na cam ve lo cun zeitin cun na Bawipa nih bawmhnak cu an hngalh lai? Hallelujah kan pek hna lai ti thlarau kong kha mu. Cucaah cun kannih cu kanmah vial kha duh paoh in i um, duh tawk in i um, i nuam, kan duhmi paoh tuah, kan fale kha ṭha tein um u, biakinn ah kal u, ee ngah lo cu. Pathian thawng tein zei ka ti si lo, phundang ka ruat hlah. Ka fale khamnak an co kan co dih ti an chung dun cu ka hngal lo mu. Ka fale ca khamnak an co nak hnga hi Kulai tlang khamnak ka co sin, Pathian dawtnak ka theih sin dawk thla ka cam ve cang cu. A zungzal cun ka cam kho lo natein ka cam lengmang mi si. Ka cam lengmang i Pathian dawtnak thawngin ka fapa a hniang bik tu kum ah khan Pathian dawtnak ka thei cang ee a ti. Kan Pathian thangṭha ko seh. Na cam ve lo, na hal ve lo ah nangmah zong nih na chim pah ve lo, zeitin na duh tawk an nai um, tangka lawng na kawl, na duhmi paoh na tuah, vawlei cun na hlawhtling na, na fale thlarau cu zungzal hrem hmun ah pei nangmah he na chungkhar he nan kal dih te ko lai cu. Cucaah cun nihin ah hin ta zeidah na lawh? A deu pawl paohpaoh cu makhan si a ti. Pathian nak khan nuamhnak kha an duh deuh suaumau lai, an duh deuh ngaingai lai a ti. An hak a kau lai a ti. An i porhlaw lai a ti. Biatak kha zei an rel lai lo a ti kha. Ṭhatnak tuah an duh lai lo a ti. An lung a khong lai ti. Ṭih an nung lai ti cu. Pathian biatak a thei lomi mi piangthar lo hi ṭih tuk kan nun cu. Atu US hi ṭih an nun tuk Laitlang nakin ka chim lengmang kha. US ram cu hi depression a tam tuknak ram a si hi. Piatana hi a tam tuk khuaruah nai Pathian dawtnak na theih lo i Thiang Thlarau bawmh na hal lo ahcun na lungre a theihnak nih khan lam hmaan lo vuk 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 te an hruai colh lai. Zei ruangah hi rampi hi a ram ning pin makha thlarau nih khan tu hi a hnuai lio cuahmah si cu. Ni hmanung bik a phak tikah cun caan ṭihnung a si lai ti ko hi hi. Cucaah cun atu hoi cu kan i ralrin ngaingai a hau hi. Kan i ralrin lo i lungfim te kan um lo i Pathian fa a si cangmi zong Pathian fa bantuk te kan um lo cun a ngah lo. Kan patung hna zong ta kha pa nih a si caah patung hna ta kei cu kha ka chim ko cu mu. Nuamhnak a duh tukmi hoi hna kan si sual hna maw? Vun i ruat ve u. Pathian nakin nuamhnak nan duh tuk sual an si kho lai lo hi. Patung ministry kan tuah lai an ti lio ah zeidah kan tuah lai kan rak ti ko hna kha. Khrihfabu nih ministry tuah i tim i tim i thlarau lei kongnak i vawlei kan i nuamhnak men cu a si kho lo Bible zong nih ti lomi si hi. Ministry kip mu patung ministry lawng si lo nubu zong mino zong kanmah hei i hulumnak tiang men i ministry kha he ti cawl lengmang cu Pathian nih a duh lo. A kan fialmi taktak cu thlarau tlau tlaihnak ding ca i a lam kip i department ministry cio in thlarau tlau kan tlaih khawhnak ding ah a lam kip i hung ṭhannak tu ca khan ka dermi si cu. Cucaah cun patung hna zong nutung hna zong hi BBC Khrihfabu i ministry vialte a lenglawng si ti hlah sih. Lenglawng cu a zoh a chia tuk cang. Pathian kan thangṭhat zongah lenglawng zoh dawh si ti hlah sih. Thiam i tim tuk hlah sih. Zoh dawh le khi mi nih kan hmu hna seh kan life a ṭha ma ṭha lo hei ti hrawng hrang la hin buai tuk ti hlah. Pathian biatak tu hi buai a cu cang. Jesuh Khrih nih atu hi caan cu a par si cuahmah cang hi caan hi a nai cang tiah a chim lengmang ko hi. Cucaah cun kanmah Jentail mi hna zaangfahnak caan hoi hna cu a um tuk ti men lai lo eh. Bible nih fiang tein a chim lo caah mu. Jentail mi hna hi Pathian thimmi kan si lo cu zumhnak ruangah Israel mi hna lungkhawng in lungkho khak in an um hi Jentail mi hna zaangfahnak caan a kan ngeih lio a si caah si cu. Jentail mi hna zaangfahnak caan a hmai a mer lai i Israel mi hmai a hoi ahcun atu kan dih lai hi. Thiang Thlarau a um ti lai lo, aho hmanh nih bawmtu na ngei ti lai lo i zoh te hmanh u. Israel cu atu tiang ah zei ruang ah dah lungkhawng an um rih? Zei ruang ah dah Messiah rak ko tiah vanpang nih tlaih rih? Pathian nih a caan za lo Jentail mi hna ca zaangfahnak caan a kan on lio si ca si hi a dih deng lai. A ti cia cun ka chim lo, keimah ka zumhnak Jentail mi hna zei ruangah Israel tuanbia Pathian Abraham citthlah in a thimnak hna kong in Jentail mi hna hmai a kan hoihnak caan hi a sau theng ti lai tiah keimah nih cun ka ruat lo. Bible ah cun Bible ah Jentail mi hna Israel mi hna lungkho khal in um hi Jentail mi hna zaangfahnak ca ding a si e ti. Cucaah cun kan caan hi caan ṭha a si ti lo, caan chia a si hi. Zeidah na tuah, zeidah kan tuah awk a si cang ti hi Efesa dal nga chungah kan chim ko kha. Atu hi zei caan dah si ti kha nan hngal cang, nan hngal awk a si. Mihrut bantukin um ti hlah u. Kan caan hi caan chia a si caah caan ṭha kan ngeihmi vialte hi mah Bawipa caah hmang u law a ti cang hi. Nang ta zei na lawh? Zarhpini rat i nubu kan i pumh, mino kan i pumh i thlacam ca chan ai ka nupi e a dam lo ka fale dam lo e ka pa dam lo e tiah thlacam ca cu kan thiam na tein mi sin thlacam ca lawng si ti hlah usih. Kanmah zong nih cam ve bak a si. Cacun tu nazi pahnih leng si cang ca si le Pathian tu nihin ah chan ṭha pale ni zong a si natein pale kong kha kei cu ka hngalhmi zong si lo i Bible i pale Abraham zong um, Lot zong um, Noah zong um, tampi chim awk um natein nihin ah ka siaherhmi cu fa taktak kan si maw, Khrihfa taktak na si maw ti si lo le fa taktak na si maw ti kha ka tlangtar si kha. Nihin ah hin fa taktak na si rih lo si cun ṭha tin i ruat. A deu si sual cu a deu cungah lo bel le rawl kung cu hmun khat ah ṭhangṭi ko na seh. Mathai 13, Mathai 13 ah khan va zoh law a hme kha a fiang ten ka vun hngal lo. Rawl ben tahchunnak bianabia a chim kha bel le rawl kung cu ṭhangṭi ko hna seh law ti kha. Zan kha cu mifir pa a ra i lo chungah khan mi an ihkar ah thlaici a rak vorh i a tuh ṭung lomi rawl kung a tuh ṭung natein bel khan kho ve a ti. A zultu hna nih cu bel cu kan phawi hna lai maw tiah an ti. Phawi hlah ti khan rawl ṭuan caan tiang cu ṭhangṭi rih ko hna selaw rawl ṭuan a cut tikah ti kha rawl ṭuan a cut tikah bel cu phawi ding si ti mei si lo. Rawl ṭuan a cut tikah rawl kha kan lak hmasa hna lai i bel kha kan tom nan tom hna lai, mei ah nan paih hna lai ee ti kha. Kan tu kan ti kan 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 chuah cio kan i hngal lo cu kan ṭhang ko cu. Rawl kung sinah facang facang zong khi ṭhang ko khi facang ṭu khi facang lakah khan hngalh a har ngai cu. A ṭu paoh cu khi a deu kha si ko. A ṭu cu deu ti, a ṭu cu a deu cu si ko. Ka ka vun pe ta la chikat ten a deu paohpaoh cu ti zong a herh lo. A ṭu paohpaoh cu a deu paohpaoh cu ti zong a herh lo, cun ruah zong a herh lo, ni zong a herh lo, zeihmanh a herh lo. Hika inn chungah hin pangpar deu hi khoi nan lak cang ti nan chiahmi hna kha zeitik hmanh ah titoih in hau lo, zeitik hmanh ni zong nih a tlanh hna lo. anmah ning te an si zungzal. Fiang ko lo ma? A deu paoh cu rawlṭam zong nan hngal ti lo, tihal zong nan hngal ti lo, nanmah ning te nan si. Cucu a ṭuh. Cucaah cun nang tah na nunnak ah zeidah na si ve? Hi pangpar dawr nan hngal tuk teh. Pangpar dawr khi a ṭuh paoh khi zeihmanh an herh lo. Cucaah cun nihin ah hin Pathian dawtnak biatak a thei lomi paohpaoh cu a ṭuh a simi a deu a simi paohpaoh cu Pathian biatak zong nan herh lo, thlacam zong nan herh tuk lo, thangṭhat zong ah zeihmanh kha an thawtmi zong nan ngei ti lo. Cucaah cun Pathian fa cu na si taktak maw? A deu hoi hna na si sual maw? Luk Marka dal sari ah khan ka rel ti lo. Marka dal sari khan nan vun rel lai um rih. Mathai hlei nga zong um rih. An ka cun annih nih cun an ka cun Bawipa Bawipa an ka ti. Asinain an lungthin cu lam hlapi um i minung nih an serchommi phungbia menmen kha an i cawnpiak ee a ti. Va rel teo Marka dal sari khin a tanglei va rel u Mathai hlei nga va rel teo nan hmuh ko lai hi ka rel man hi ka han um ko hi ka rel ti lai lo. Cucaah cun a deu man a si tu fa taktak na si maw? Fa deu de na si? Khrihfa taktak na si maw? Khrihfa deu de na si? Ka vun chim ta lai. Biaknak le Khrihfa he kan i dang cu. Biaknak cu hi biaknak tam tuk. Muslim biaknak, Hindu biaknak, Buddha biaknak, Islam biaknak a tam tuk. Khrihfa cu biaknak si lo. Mi he kan thleidan thiam bak a hau. Biaknak cu minung nih a ṭha ṭha lo timi minung lungthin ai thokmi si. Khrihfa sinak cu Pathian lungthin ai thokmi si. Cun biaknak cu minung nih Pathian a kawlnak si. Cun Khrihfa sinak cu Pathian nih minung a kawlnak si cu. Cun biaknak cu a biakmi Pathian caah a nunnak a pek. Khrihfa sinak cu a biatu minung caah a fapa nunnak a pek cu. Ai dang tuk. Cucaah cun nihin ah hin biaknak si Khrihfa ai ruatmi kan um sual lai ti ka phang tuk. Cucaah cun nihin ah hin a deu maw na si maw a tak dah na si. Pathian bia kan chimmi ah Pathian fa a simi paoh nih cun sualnak kha an tuah peng lo. Zeicahtiah Pathian thlaici kha an chungah a um i an sual kho peng lo ee ti. Cun Pathian Fapa a zummi paoh nih zungzal nunnak kan ngei ti kha nan i hngalh hna hnga hi ca hi kan kuat hna ee ti. Cucaah cun nihin ah hin a deu man a si, a tak dan a si, kan dihlak ca Pathian thluachuahnak kan pek piak ko seh kai lawm.